Journée imaginaire à la ferme d'Angela Duval, paysanne le jour, poétesse la nuit, 24 heures sous divers types de temps, de paysages et d'activités, durant toute une année. Dans le clair-obscur cruel de la gelée matinale, 1000 astres tremblent dans le ciel livide, 1000 diamants tremblent de froid, 1000 étoiles meurent, et le prince du feu se lève au coin de la Pinède. Une petite lueur rougeâtre sur la colline, le prince du matin s'éveille. Calme et paisible, il détend ses rideaux de velours améthyste. J'aperçois son œil brillant à la fenêtre de sa chambre rose bruyère saluer le jour. Chaque jour semblable et chaque jour différent. Symphonie matinale, musique millénaire, naissant chaque matin note après note sur le réchaud de la nature, selon la fantaisie de l'artiste invisible. Le murmure du cours d'eau, le clapotis du torrent, le fredonnement du bourdon au cœur de la fleur, le cri du grillon dans la lande aride, l'aubade du merle. Le brûle fougère. Extrait. Au premier jour du mois de juin, âpre le vent et vif et froid, le lendemain matin vint la gelée blanche. Ici, nous disons le brûle fougère. Quelle tristesse sur la vallée, où est passée la vague, et elle chemine telle une veine, grillant tout sur son passage. Les pommes de terre en abondance, les fleurs de pommes resplendissantes, la nouvelle fougère de litière, toutes sont grillées comme sur un grill. Que de soucis aux paysans. Oh mon Dieu, quel métier, perte de toutes parts. Il n'est pas étonnant que la terre soit si délaissée. Pluie incessante, des mois durant, champs et prés boueux, paysans affligés. Bien avant la moisson, il convient de semer, tourner la terre et l'émietter, avant de se fier à cette chose précieuse, source du pain pour 12 mois et avoine noire de l'huile vigoureuse. Midi. Le dernier timbre de la cloche éteint, perdu dans la brume bleue du rêve, pas d'autre bruit à cette heure chaude que le chant timide d'un grillon au creux de son trou, qu'accompagne le souffle des baisers d'ajonc et les douces plaintes du farouche petit rouge-gorge dans le prunelier,
sur son maigre tronc. Extrait de Journée de battage. Sur l'air à battre. Fourches, balais dispersés, bruit et cris, hommes ivres, le tas de paille menace de tomber, 2 ou 3 échelles en soutien. Dans la cour. Battant des ailes, le coq chante sur le tas de balles. Les poules accourent à tire-d'aile, ébahies par un tel repas. En chemin. Kertoubuz s'est tout de même vidé. Les hommes chantent en chemin, une poussière sale sur leurs chapeaux de paille, des balles jaunes dans leurs cheveux roux. Sur le seuil. Les gars sont partis, le bruit s'est tu. Il nous faut laver la vaisselle sale, le travail de laver, le travail d'essuyer, le travail de ranger et le travail de balayer. En chantant. Fini la moisson, fini le battage. Demain, dimanche pour le repos. Au bois. Sur le tapis moelleux du bois, avancez à pas feutrés, s'asseoir à votre pied, dans le clair-obscur, le silence. Loin des querelles des gens, écoutez le bruissement de votre feuillage et caressez à tour de rôle avec ma main et mon regard. D'une voix douce, appelez avec force vos noms magiques, chêne blanc, tremble, érable, charme, bourdaine, osier, bouleau blanc, mes 1000 amis, sans voix. Crépuscule. Sois béni, heure qui contient chaque bruit et chaque infortune, le tintement de la cloche et le pas des gens, le vol de la colombe vers son perchoir, le bourdonnement des moucherons, le bruissement des feuilles, le bêlement de l'agneau, le meuglement de la génisse, le chaos du train et les vibrations de la charrette, le murmure de l'écluse et le vacarme du moulin. Heure exceptionnelle. Heure merveilleuse. Le travail du jour à présent achevé, l'heure que j'attendais est là. Après un labeur si tangible, si douce, une heure spirituelle. Ici, je baigne dans le calme. Je n'entends aucun bruit alentour, aucun sinon la pendule qui compte les gouttes du temps. L'heure de la prière, l'heure studieuse, l'heure du rêve, de l'imagination, l'heure divine, pleine de charme. Que de joie en cette heure! Une seule chose manque à sa plénitude, dans l'âtre, un grillon qui chante. Seconde enfance. Au moulin du temps, j'ai moulu les loques de ma jeunesse, tous les chiffons de mon désir, les lambeaux de mon rêve, caprice, obsession, et douleur, et deuil.
Tous, je les ai détrempés dans la sueur et les larmes, et cuit la pâte dans le feu ardent de mon cœur. J'en ai fait des feuilles lissées au repassage par le fer inflexible de ma volonté, et dessus j'écrirai aux couleurs de mes pensées les imaginations folles de ma seconde enfance dans la langue merveilleuse de mon peuple. Au jardin du poète. Au jardin du poète, il y a des épines et des roses, car le poète chante, car le poète gronde, et amer est le miel des abeilles du poète. Souvent le poète pleure sur sa rose, pleure des larmes amères, pleure des larmes salées sur son pays, sur son peuple, sur le temps d'autrefois. À mon crayon. Tu croyais sans doute être abandonné, tel un objet délaissé. Tu es resté dans ton coin sombre. L'araignée par pitié t'avait lissé une couche pour te reposer et pour rêver. Je t'ai retrouvé avec joie, toute petite chose. Quel plaisir de te caresser de mes doigts malhabiles, toi qui es resté si sage dans ton coin sombre pendant 8 jours. Je suis fatiguée. Petite feuille blanche au regard familier, étendue et patiente, mes petites caresses te démangent. Je suis fatiguée, ma tête est vide, ma main est engourdie, mon esprit est lent, mon âme est égarée. Non, je ne gratterai pas ce soir, je suis fatiguée. Je vais au bois du sommeil cueillir les fleurs du repos. À demain, petite feuille familière, au regard blanc. Je suis fatiguée. Minuit un quart. L'horloge chemine, le temps chemine, la vie chemine.
Mes idées ne cheminent plus, mes jambes ne cheminent plus, corps et esprit ensommeillés. Trop long le jour, trop courte la nuit, trop fatigant pour le vieillard. Une journée de labeur incessant, un mois de labeur incessant, une année de labeur incessant, une vie de labeur incessant. Tel est le lot du paysan.